Kuthiwa ke impilo yaseRes inzima kangangoba ungazibona sowusenza izinto ongafanelanga uzenze. Molweni, sanibonani, ndiyanamkela kule channel. Umfana lo bethunana uthi ke wasuka ezilalini eza esikolweni eThekwini ezofunda iyunivesithi, esuka kumatriki. Ungumntu ozihlala nomakhulu wakhe kowabo, abazali basweleka. So xa efika ke eThekwini kube mnandi ahlale kwiRes, but ke ngoku uaplayele uNSFAS. uNSFAS ke ngathi andani noba wayesiqala umbhatala, but ke kuleli xesha into yoba imali kuyilinde ingangeni, kanti ukutya nakwendlini akukho. Uthi kanti xa sithengile siye sithenge ndizama uba nee-tins zigcwala apha yonke into ukwenzela uba uzokwazi utya. Uthi ndide ndiyocela kuFacebook ke ngoku amalizwi ebantwini. Hayi, abantu bathi ke kungade kubekho umntu uvelayo kodwa bamane bengena kwi-inbox. Kude kungene lo tata ke uyi-1 okanye lo bhuti, afike ke athi hayi yena angakwazi ukumnceda, nantsi inamba yakhe azamfowunele badibane. Uthi ke nyhani qonda wakhe ndiye kule akhawunti yakhe lo mntu ndijonge nyhani uba yi-fake account okanye yintoni. Naye uthi ndifike iakhawunti yi-akhawunti erayithi, lo mntu sisigwili esithile nje saseThekwini esinemali, neemoto nje azibona iimoto zakhe azipowustileyo, nobomi bakhe nje abubona. Uthi ke ifike ke le mini kweyiFriday afike amfowunele ezomthatha ngaseRes. Uthi ndiye ke xa ndifika imoto yakhona, imoto enkulu, uhamba nomnye umntu apha ngaphakathi. Uthi ngamadoda ayi-2 uthi ndiqale ndibe nayo laa nto yothukayo uba mhlawumbi kaloku nezinto zokuthunjwa kwabantu. Uthi ka ndifika ngaphakathi athi ke hayi ngena, yitshomi yam le usibanibani, amchaze ke. Uthi ndithi okay. Uthi emveni koko bahambe kuyiwe eMhlanga. Uthi kuyiwe kwii-restaurants eziphezulu apho sifike sahlala khona. Hayi, ndithengelwe notywala yonke into, ama-drinks abe lapha. Uthi lithi ka litshona ilanga ndithi ke mna kuye hayi bendicela undirikhwestele ke iUber ndizogoduka ndibuyele eRes, ndikwazi nodlula ndithenge izinto ngoba ndiyabona uba kuleyithi. Qha ke nam sendisele ngelo xesha. Uthi athi umntu wakhona ha-a sekuleyithi ngoku, kunjani xa ndikuthengisa kusasa yonke into ndikukhwelisa emotweni ndiyokudropha eRes ufike nezinto zakho nje kakuhle. Uthi avume ke umfana athi hayi ke akho ngxaki ke, athi uzombhukhela indawo yokulala. Bahamba bobhukha ke eNorth Beach apho bafike khona balala khona. Kodwa uthi ndithuswe yinto yoba kule room ibhedi iyi-1 solala kanjani. Uthi athi omnye hayi kaloku singamadoda thina, omnye uzolala ajonge le nomnye ajonge le. Uthi ndivume ke into yoba hayi ke solala kanjalo. Uthi yeyi ebusuku ndalala nje, kodwa uthi ndazophaphama ekuseni xa ndiva yeyi umzimba wam abuhlungu, intloko iyaqaqamba. But ke ngoku aqaphele into yoba le ndoda imbamba apha esinqeni and ayisalelanga kulaa direction ibilele kuyo. Uthi seyimbiza ngobheyibhi kwayena. Uthi ndothuka uba hayibo kutheni sendikubheyibhi. Athi omnye hayibo awukhumbuli uba kwenzeke ntoni kobusuku. Uthi bendiqonda uba akho nto ndiyikhumbulayo but into endiyivayo uba umzimba wam ubuhlungu njengangoku, kodwa ebusuku khange ndive nto. Into ethi ngelaa xesha siselayo ikhona into andithelele yona yandenza into yoba ndingazi noba kwenzeka ntoni na. So kungoku ndisaqhubeka nale nto yalo mntu samane sibonana, but ke uthi wampha imali eninzi. Kuthiwa ke baye banikwe imali ezobha oo-20 no-10,000, imali enkulu nje. So inkulu ke imali xa ungumntana wesikolo loo mali leyo. Wathatha loo mali wahamba. Uthi ke ngoku le life seyiqhelile, but into ebuhlungu kukuba wadropha out esikolweni. And okwesibini le mali ke ngoku ayifumana kuloo mntu ngoba emane eyomlala cause iyaqhubeka le nto. Yiyo ke ngoku asapota ngayo kowabo ngoba esikolweni akafundi, akasayifumani imali kaNSFAS, seqhele le mali yalo mntu. Lo kowabo uthumela le mali. So ke ngoku uthi yena akasathandi, ufuna uphuma kule nto because unayo i-girlfriend and into eseyiqaphela into yoba akasayiva naxa elele ne-girlfriend, seqhele laa nto yenziwa kuye yena. Obem-interviewa kude wabuza into yoba ke ngoku wena urhaleli na uba kuthiwe ulala nomnye umfana ngaphandle into yoba kuthiwe nguwe olalwayo. Uthi naye sezibona ingathi selapho njengangoku but akayithandi because indlela eyenzeka ngayo ayondlela kuthiwa wayeyifuna, but seyiqhelile, seyimnandi ngohlobo eyenzeka ngalo. So uthi ke ngoku yena uzama ukulumkisa abantu uba abantu bangazithathi iindlela ezilula zobomi. If sowungenile esikolweni bulela uba ungenile, udle into edliwayo ngabanye noba kunzima kangakanani, because uncedwa ngumntu ozokuzifihla akusebenzi, especially kube ngabafana abancinci. So kuthiwa yinto eyenzekayo ke bethuna eThekwini leya, umntu onomntana ozaziyo uba uzozofunda eThekwini ungamlumkisa kodwa
awuzuba phaa for ukuba umgadi, kuyobe kuyimpilo yakhe but bayazi uba kwenzeka ntoni. Sithini ke zethu iimbono. Enkosi, ngicela siqhubeke, subscribe, silike, singakhomenta futhi. Bye.